Ӕрдзон фыдбылызы амӕттӕгты номыл киномӕ театры скъолайы байгом нывгӕнӕг Михаил Черновы куыстыты равдыст. Экспозицийы бӕхты театр Нарты ӕмӕ Сергей Бодровы киноисӕн къорды портреттӕ арӕзт сты сӕрмагонд техникӕмӕ гӕсгӕ. Михаил Чернов Хъӕрмӕдоны ӕвирхъау цау арф йӕ зӕрдӕмӕ айста. Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт не ссыд. Ӕмбырд кӕны артисты тыххӕй информаци, ныхас кӕны сӕ хиуӕттимӕ. Портретты экспозици равӕрдзысты Джызӕлы цур цы цыртдзӕвӕн ис, уым. Уый фӕстӕ та нывтӕ фенӕн уыдзӕн Хӕлардзинады республикон хӕдзары. Когда сюда приехал первый раз, именно в Кармадон, это было вот как раз ровно 10 лет назад. Вот, и познакомился с родственниками, даже конников, то сохранить память о людях, о талантливых и уникальных людях, которые занимались своим делом, асами были своего дела. Это касается и артистов конного театра «Нарты».